1, 4, 2. Projekcja na 0, wszystko na 0. Na sam środek. Raz, 2, 4, 5. Bez Jakby miały się z nami napić małe dziewczynki. raz, 2, 4, bez punktów. Raz, 2, raz, no dobrze. Małe dziewczynki prosto z pielgrzymki. Dobrze, to jak miałeś, że poprosimy ekipę, która się zwie pięknie i wytnie. Nie, słuchajcie, jest tutaj mała zmiana, bo mamy ekipę, która jest bardziej jeszcze tutaj zaprawiona i otwarta i się nazywa Kwerwiesyny. To są weterani siostr, Weterani trójboju. Brawa zwycięzcy drugiego miejsca, laureaci drugiego miejsca sprzed 2 lat. W tej chwili jeden z uczestników jest kontuzjowany, więc będą szli zamiast biec, ale napił się i mu się odnowiło ścięgło, proszę Państwa. Czekaj, zanim wystartują, proszę przygotować. W tej chwili przygotowujemy używki dla kolegów. Panowie Kaszubni, bardzo proszę, tutaj zapraszam na tą stronę. Tutaj na tą stronę. Dzięki. Kilka słów do telewizji. Gryfa, suka! Płynął śnieg. Jaki jest was okrzyk? Nie mogę biec! Ale razem! Kurwa, nie mogę biec! Włoski strajk! Zostaw te flagi. Miał być, ale nie ma! Nie ma włoskiego strajku! Brakuje tabaki tylko jeszcze. Tutaj mamy kapela Słodki, zaprawia nas tabakiem. Bardzo prosimy. Ale to nie ma tej tabaki w tej chwili. Sekundkę. Ja z nim zagram, nie? Włączone. Ja chciałem tylko przypomnieć, że mój kuzyn jest chujem. Przeczytać. To jest jedna sprawa. Druga jest taka, że każdy wygrywa nagrody, a nie wygrywa organizator, więc w prezencie mam zestaw chujowych krawatów. Proszę. Nigdy się nie znaleźć, a od lat organizuje nam taką... Pokaż do kamery, do kamery, do kamery, do kamery! Do kamery, do kamery, do kamery! Oddaję mikrofon! Jest jeszcze jedna ekipa się zgłosiła. Proszę. Chcemy się dopisać. Jaka nazwa? Od jutra nie piję. Ja jutra nie piję. Dobrze, wiesz, ja jutra nie piję. To kolejna załoga. Tak. Za tym krzakiem? Daliną? Nie, to kurwa! To! Naokoło tego. Żeby było jasne. Od jutra nie piję. Będzie się chwila. Tak zaplanowana posada na początku realizacji, powolutku. Słuchajcie, Piotr Żukowski wystrzeli. Słuchajcie, tutaj zawsze naszych trójboju zapraszaliśmy też do Ja chcę Rydzyka! Ty nagrywasz, panie kolego. Ja chcę Rydzyka! Już poszedł. Kurwa! Możesz się wymienić na Wałęsce. Ej, wymień się ze mną na Wałęsę, proszę cię, bardzo mi zależy. Ewka, weź na chwilkę kamerę. Dają kasę. To jest mocno. Dawaj, nie mam czasu, kurwa. Nagrałam. Wszystkie maski pod wrotem po trójboju, tak naprawdę jest. Pani, jak pani to? Pani, uwaga. Zróbmy troszkę miejsca. Za chwilkę biegniemy na tego jeszcze było. Tadek,
Pozwól, że selfika sobie z tobą strzelę. Mamy ściekę, mamy wodę, browar na końcu. Poczekaj, bo muszę nastawić kamerę. Już ma. Ej, jeszcze się nie było. Kurwy strony, panowie. Dzięki, Tadziu. Występujesz teraz. Na czapce naście. Tabaka, żeby browar. Tabaka. Ciągle człowieku, nie blokuj emocji. Jedziesz chłopaku, jedziesz. Popraw drugą nogę. Dobra, browar. Zlizuj to! Teraz browar, do końca. Ale ramaczka mi się rozwaliła. Gada człowieku, to jest trójbój. Jedziesz taki. Jedziemy. Robimy raz, drużyny, śmiało. Zarzucaj trochę na gołaki, zawodnika na śmiało. Tabaczka, dokończ po kubry, tabaka. Lecisz, dokończ to jeszcze. Śmiało. Dobra, Buda. Lepiej, nie blokuj emocji, Buda, browar, do końca. Jedziesz. Sami sobie bitwę pod Stalingradem, lecisz kopie. Nie płacz, Dacie radę, chłopaki! Dalej! Śmiało! Śmiało! Zawodnik jedziesz, tabaka! Tabaka, gdzie jest Buda? Chłopaki, nie blokujcie emocji, Ale już powinno być nalane, no weź! Co to jest? Piwo w glebie! Trzymaj się! Rozlewaj się na koszulę! Rozlewaj się na koszulę! To jest świetny patent. Jedziesz! Nie płacz! Antoni Szymański! Tadeusz Wejna! Dokończ to! Tak jak skończyłeś z swoją matką! On nie pije z matką! Jest! Nie, za koniec, kurwa! 2,41! Niedobrze, kurwa! Dobrze. Kilka słów po! Jak było? Es war die beste Party ever. Dankeschön. Dzięki. Mama byłaby to dumna, naprawdę. Walnęła dwa kielony naraz. Pierwszy zawodnik jebnął 2 kielony. 20 sekund. 2,21 doskonały czas. Następna drużyna. Mokry sen Kejzena. Dupa cycki! Jaki jest was okrzyk? Co? Dupa cycki! Wszyscy razem! Dupa cycki! Śmiało, dziewczyny! Jedź go do ręki, jedź się! Będziesz z matką, śmiało, chodź tu bliżej! Dobra, kolega, śmiało! Tabaczka! Lecisz tabaczką w głowie! Lecisz, nie blokuj się! Dobra, Buda w głowie, druga cyfra! Nie patrz, nie ma żartu! Nie połykaj, lejesz! Nie ma żartu, wyzyno do chwilę! Śmiało, chłopie, nie blokuj się! Wypijesz na tygodnie!
dobrze, uda. Jak sobie, że to Ampa! Zawacha, taki sam kolor ma twoja! Taka twojego pendrive'a! Uda, nie ma żartów. Do dna. Poszło, browar. Nie ma żartów. Jedzie się, wylewa na cycę, słuchajcie! Dupa cycki! Dupa cycki! Dupa cycki! Dupa cycki! Dupa, rozlewaj sobie! Rozlewaj! Rozlewaj! Jedziemy, dziewczyny! Jedziemy! Zabaka! Lecisz, Paczka Jari, dawaj, jak nie słaba! 10 sekund! Dobra! Ciąga koniuszkami włosów, słuchajcie! Uda, dziewczyno! Wszystkie witaminy Poszły i w cebulki, poszły i w cebulki! Na cycki! Rozlewaj to sobie! Rozlej to sobie na cycki! Śmiało! Dajesz ręce, kurwa! Rozlej to sobie na koszulę! Daj mi, dajesz! O kurwa, Kolejna ekipa! Na razie mają srebro. Dupa cycki mają srebro? No. Dupa cycki mają A wy złoto. O, to nie Ale ja jestem w drugiej drużynie jeszcze. No, ślicie się. To jest wbrew regulaminowi! Nie ma regulaminu, który by zabraniał bycia w dwóch drużynach, miły panie! O, nie ma! Śmiało! Następny zespół, manufaktura Pomerania! Manufaktura Pomerania. Co, uwaga, przygotowanie psychiczne. Mają min! Czy masz założone spłyżnie? Nie, spłyżnie ma, ale... Widać cię strygli, Ochroniarz, o jakiś typ las na górę do nas tam do placówki. Goły są twardzi! Znajdzie ci go teraz, prowadzę za ludzi. Po trójboju, po trójboju! Pamiętam, w zeszłym roku to był taki kafar, kurwa, taki czarny na czarno ubrany, ciemne okulary, kurwa. Dobra, no. Pamiętasz go mniej więcej, jaki przystojniak. Jakiś problem mam się tu zająć? Jakiś typ się rozwoził w pracowni u góry. Są pacjenci. Uwaga, jaki macie okrzyk bojowy? Jaki macie okrzyk bojowy? Najpierw bieg, za pomoże, za pan krok! Jedziemy z koksem, manufaktura Pomerania, słuchajcie. Kostia położył wszystko. Lecimy! Wyciągnij hamulce do góry!
No, jej. Dawaj, chłopie, idzie raz, tabaka. Tabaka, chłopie, lecisz. I teraz ty na tabaka, po kolei, no po kolei, nie, ty. Uda. Lecisz. Dawaj, dawaj, ej. Piwo! Nie wymiotuj! Nie to! Nie to! Tu! Napierdalaj! Jedziesz! Można! Chłopie, lecisz! Lecisz, twardo! Napierdalaj! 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 Masz radę! Ciągnij sobie lekka balansa jak skakał przez krok! Nie płacz, chłopie! Dawaj! Patologia! Masz radę, pij do końca, bo kolegę jeszcze masz ostatniego! Dobra, a teraz co robimy? Dobra, teraz jak wszyscy się płaci. Dobra, ostatni zawodnik. O, dawaj ten kumpel! Łap za noszę! Łapcie za noszę! Łapcie za noszę! Bierz go, łap go! I kółeczko! Dobra, zwierzęta, do przodu! Dawać! Gdzie wasza ambicja? Dawać! Dawać, chłopaki, do końca! Tutaj! Tutaj, tu jest meta! Dobra, połóż go! Młody, dawaj! Najlepszym przyjęta ścieka! Minus 30 sekund od czasu! Brawo. Najlepiej szubletem zabawkę, że w stóp! Leci do końca! Do końca nas umiłował! A jak jest ciągle śniegiem, to ścieka jak zabawka! Trzymaj się! Chłopie! To nie jest mundial! Halo! Ważna rywalizacja! Ostatni element płyną! Moc podszedł do oczu, już żółte białka widzę z daleka. Ale jest ładny, trzyma się! Kuflem w stół! Jak wypije! Ale brawo! Brawo! Zapadł! Brawo! Wylewa na skrzynce! Minus 10 sekund do tego! Jeszcze jeden! Jeszcze raz! I 13 sekund! Proszę Państwa, to jest spłacanie jak średnia klasy Wielkiej Bardowickiej. Mamy kolejną ekipę. Spójrzmy na naszą rozpiskę. Piotruś. Kolejna ekipa, słuchajcie, to piękny i węskie. Zapraszamy, zapraszamy. Piękny inwestie. Prostość Słuchowa, słuchajcie. Tam ciekawa i biologiczna odnowa, zobaczcie. Zawodowcy specjalnej kombinezona, czyli piękne inwestie. Oczywiście kolega. Pingwin, magister pingwin, nie chłopie. Tabaka. Mondialna. Nasypać, nasypać! Nasypać! Sekunda, jeszcze chwila. Sędziowie są na K. 3, 2, 1, start. Piękne inwestie, twarde dziewczyny. Dobre tempo. Dobre tempo. Chodźcie piękne. Chodźcie piękne, dobra. Weź do wodopoju. Jakby tabaka. Tabaka do nosa. Połóż głowę na lusterku, nie blokuj się. Dobra, Buda. Jeszcze troszeczkę prosimy, jeszcze troszeczkę. Dobra. Dobra.
żeby ci się za oczu nie dostało. Śmiało! Ma, widzę, że miałeś kurwiki w oczach kiedyś, bo wciągasz tak Wystarczy, jak Buda. książę, wciągasz jak książę. Operacja Buda, nie ma żartów. Pięknie i browar. Kochani, nawet powieka ich nie drgnęła, ale wciąga. Rozlewaj sobie Karolina, śmiało! Wylewaj sobie na koszulkę! Dobra, piękna, chodź śmiało! Bestia, wciągasz, tak jest! Wykularek wciąga nawet, Buda! Dobra, do końca i piwo! Lecisz kobieto, do dla dziecka! Ani płyn! Ani płyn do końca! Będą dane minuty, nie wypluwaj, nie wypluwaj. Nie wypluwaj! Panie kolego, dziękuję dziecko, nie wypluwaj, nie wolno! Nie wypluwaj. Jeszcze troszeczkę! Do końca kubelek! Przejdź do końca! Jeszcze trochę! Słuchajcie, generalny wynik chyba najlepszy jest. Jaki jest was okrzyk? Słuchajcie, mamy 14 sekund. Słuchajcie, niestety ta komisja uznała, że dwa piwa zostały zbyt gwałtownie wylane. Można lecieć na cyce oczywiście, ale zbyt duża poszła dawka, więc dodajemy dwóm zawodnikom po 20 sekund za wylanie. Zbyt nadmierne piwo. Sędzia wstępują 10 sekund. Także końcowy czas to 2 minuty i 54 sekundy. Nie wiem, gdzie mieszkasz. 10 sekund dodam. Dajemy 20. Uczciwie odjął, uważam, że uczciwie odjął, aczkolwiek ostatnia drużyna jeszcze. Nie, koniec! Halo, Ochrona. Kosior! Zadzwońcie po milicję! Zadzwońcie po milicję! Kosior, ochrona! Gdzie był rozwalony? Panowie! Czy są kierowy? Uwaga, drużyna kierowy. Proszę słuchać, na walkę wódka jest. Piwo jest. Słuchajcie nam. Trzeci bilet. Uwaga, chłopaki. Start! Najgrubszego wzięli na początek. To nie jest dobry pomysł. Kierowy przed nami. Dobra, połóżcie go. Okrągły, zwrócili go na lewę. Ciąga całachę, dobra. Leci z dwóch piwo. Kolejny, w którym ciąga cebulkami z łączów, słuchajcie. Wszystko ciąga płynę, powolutku do końca. Drugie kółeczko, śmiało! Kierowy! Kierowy, śmiało! Ola Boga! Kierowy, śmiało! Nagle tego masa! Dobra, wal do nosa! Bal do nosa, tak jak cię wtedy Tankujesz! Buda! Stacja lotosu Buda! I browar do końca! Powoli polecieć, niech on to piwo skończy, to nie jest proste! Bardzo ciąga, pięknie! Ale teraz odpoczywam, przyjemnie sobie teraz pierwszy raz bawił się przyrodzeniem. Powoli! Leci do końca kopie! O, i ostatni kółko! Z przodu, i nie z przodu, kopie! Na ostatni kółeczko! Podnieście mu masa! Nie jest to proste! Do góry z nim! Jak na pielgrzymce! Dawaj go! I poleciło ostatnie kółko! Dobra, chłopie, tabaka najpierw. Słuchajcie, ten zawodnik już Buda! to jest niesamowite. Buda! To jest ten, który pierdolą 2 razy budę. Browar! Buda. Browar!
Wygatuję, uwaga! Dawaj! 30 sekund! Dawaj! Jeszcze powoli zacząć. Jeszcze nie wszystko, powoli pomagajcie, dajcie mi szansę. Dajcie mi szansę. Jeszcze bije. Jeszcze danie widać. Ostatnie łyki. Ostatnie dwa łyki. Jeszcze chwila. Już teraz. Pozwólcie, bardzo dobry wynik. 2,40 jak na takich grubasach, ale świetny wynik. Nie skończyliśmy rywalizacji. I mamy ostatnią załogę, tak? Nie, przedostatnia, od jutra nie piję! A, mamy jeszcze, dobra, teraz zapraszamy załogę, od jutra nie pije. Chłopaki, gdzie mamy załogę? Ekipa od jutra nie pije. Już się przygotowują, powolutku, dajcie im szansę. A ja ostatni... Nagrywaj go, uwaga! Leci z tabaką. Dobra, buda! Policenie, najpierw to. I teraz browar, do końca. O, jest to tempo dla mnie. Pochłaniacz. Idealny pochłaniacz. Ale tempo. Dawaj, dawaj, dawaj! Z tyłu zapierdalaj! I uwaga! Jak kurwa nam się nakurwiasz, chłopie. Lecimy. Dobra, browar! Ale ciągnie chłopaki, ale ma zaraz! Zwycięstwo! Po zwycięstwo! I ostatni! Ostatni kółko, proszę bardzo! Po zwycięstwo! Chwila. Zabacznik! A jeszcze was bierze, dobra. Jaki jest wasz okrzyk? Jeszcze was bierze. A chuj tam! Uwaga! Start! Sam to bierze! I uwaga, chłopie! I lecimy brązowy nos! Brązowy nos! Zespołowy na ten pisze! Dobra! Chłopie, uda! Patrzcie kurwa, który tam! Daj kurwa, do końca! Do końca, chłopie! Nie ma
Stocznie Gdańsk, chłopie! Lecisz! Lecisz, chłopie! Nie ma wartów! Musi odczekać, to nie są daty! Są zawodników, bardzo! Całkowicie przecięty wściekły, to jest minus 30 sekund. Uwaga! Podliczamy, proszę jeszcze troszeczkę odrobinę muzyki, bo potrzebuję troszeczkę zażyć matematyki. Dajcie sekundkę. Niech kolega policzy. Ostatnia akcja, może jakieś dziewczyny? Czy jest jeszcze jeden zespół? Jakiś ostatni zespół? Może jeszcze jeden wystąpi. Ostatnia szansa. Tym samym za chwilkę będzie informacja, kto zajął pierwsze miejsce, dlatego że niektórzy dostają bonusy za to, że 40 sekund! Niektórzy rozlewali piwo. Nie bądź chujem! Piotr Żukowski, w tej chwili jako główny sędzia, liczy. Zróbmy publiczności zwycięzców. Słuchajcie, nasz kolega Piotr ogłosił w tej chwili wyniki. Słuchajcie, czy jest wśród nas osoba, która właśnie widzę tutaj dobre osoby. Zanim ogłoszę wyniki, chciałbym, żebyś przeszedł pod tablicą, a nie, żebyś jesteś w stanie. Ja mogę przejść. Proszę tak jak na... Zróbcie konkurs na tym partyczniejszą też. Brawa dla wszystkich zespołów! Brawa dla wszystkich drużyn! Zabrałeś najładniejszą. Posłuchajcie, ponieważ drużyna przygrywa i tak. Pierwsze miejsce, drużyna Szantopierze. Minuta 43 po uwzględnieniu wszelkich zamysłów. Uwaga! Miejsce drugie, ekipa od jutra nie pije. Miejsce drugie, od jutra nie pije. I miejsce trzecie. Kilka słów po konkursie. Byłem zaskoczony ilością wciągniętej tabaki przez zespół pierwszy, który właśnie wygrał dzięki temu. Nie, bo 5 kurwa gram po prostu prosto do płuc. Ale zaraz, no nie byli pierwsi, co wygrali. Wręczymy nagrodę na głównej scenie. Mamy nagrodę tutaj? Drużynę, która wygrała, zapraszam na podium. Po drugiej stronie, tutaj masz diabelski skrzypiec, proszę naszą publiczność o odsunięcie się. Brawa dla wszystkich uczestniczących. Dobra, posłuchajcie. Zapraszamy na Szantopierze. Pani Szantopierze, drużyna, która wygrała. Piotr, dzięki, zapraszamy. Szantopierze naprzeciwko nas, podium, prosimy na podium, Szantopierze. Dobra, wręczamy nagrodę, uwaga, chłopaki, wróćcie miejsce. Ja ci przygrywałem, dawałem ci dopingu. Dawałem ci dopingu.
mam kilka słów. Zajebiście, kurwa. Punk rock. I dobrego dnia wszystkim wieczorem. To był Ariander. Żarty doma. To oczywiście był Ariander. Kolejne nagrody zaraz będą. Ja to daję Puszkowi, wiesz, organizatorowi, dla niego. Ale będzie co, gdzieś w internecie? Na Facebooku czy Co? na Facebooku? Nie wiem, no to śledź tam Piotra tego, Noworodkę. Piwa Rzemieślnicze. Brzeż. Ulica Partyzantów 8. A także pamiątkowe koszulki płyną nazwy gry dla mamy, dla wujka i dla taty i dla dzielnicowego. Proboszcz też się pogardzi. Od sklepu koszulki kaszubskie. Od magazynu kulturalnego poniżej 3 butelki wódeczki. Piwa Rzemieślnicze. To piwa Rzemieślnicze od Paweł Marek. I robimy pamiątkowe zdjęcie. Zaprosimy za chwilę drużynę numer 2. Za chwilę zaprosimy do drużynę numer 2. Dobra, szanto piezę. Chłopaki, dobra, dziękujemy wam, zróbcie miejsce. Bo teraz zapraszamy ekipę Od jutra nie pije. Miejsce numer 2, Od jutra nie pije. Chłopaki, gdzie jest załoga? Siadajcie. Siadajcie, będą nagrody. To jest poważna rywalizacja, to nie jest jakiś głupkowaty mundial. Dobra, miejsce drugie. Już, już są. Piotruś, Miejsce drugie, już są. nie pije. Już ekipa czeka na nagrody. Zapraszamy, Od jutra nie pije tutaj. Chłopaki czekają. Chłopaki mieli, słuchajcie, gwoli wytłumaczenia. Chłopaki mieli najlepszy czas przebiegu, ale słuchajcie, ale przegrali tylko dlatego, że zespół Szanto piezę. pierdolił tabakę do osób, także nic nie zostało. A wiecie, przegralkowiczka Szczepa jest gruba, za to jest minus 34 na setki. Dwie butelki wódki! Moja chłopaki, od jutra nie piję, jestem ciekawy, komu podarujecie tam wódkę. Dzisiaj trzeba ją wypić. A od jutra nie piję. Trzecie miejsce! A teraz piękne i bestie. Wypełniajcie miejsce, chłopaki. Łamiesz, to można robić zdjęcia. Słuchajcie, zróbcie teraz miejsce, chłopaki, bo mamy ekipę z miejsca trzeciego. Gdzie oni zniknęli? Idą. Dobra, chłopaki, zabierzcie nagrody. Zabierzcie nagrody, mamy drużynę miejsca trzeciego. Siadajcie. Dobra, trzecie miejsce, Kłębiesyny, następnie tutaj pomyłka obliczeniowa. Kłębiesyny, trzecie miejsce, Kłębiesyny, zapraszamy. Słuchajcie, pomyłka! Tak, dobra. Na pomyłkę. Naprawdę pomyłka! Gdzie mieszka? Zobaczcie, piękne wyniki są matematyka po prostu. Już nie tak skromię, no proszę was. I tak widać. Trzecie miejsce. A gdzie nagrody? Już widzę, że siedzicie. Słuchajcie, pokażę wam o co chodzi. Pomyłka, mówiłem, że pomyłka, sorry, no. Dobra. Ty nie będę musiał. Ja cię znam. Przejrzyście, zobaczcie. Ja cię znam. Kłębiesyny. 41 minut 0, 20, 22, 21. Ej, ale już jak już siedzą, to daj im tą nagrodę, no. Daj im tą nagrodę. Kłębiesyny się znowu egzekwo. Kłębiesyny egzekwo. Tak, zgadzają się. Pójdź nagrodę. Pięknymi bestiami. No, zgadzam się. Dogrywka, karne. Tomek?
wziąłbym udział, ale nie miałem zawodników, nie? Ja nie wchodzę, ja już kiedyś brałem i się nie nadaje. Wyglądałem jak ten Indianin, co kurwa tutaj klękał, wiesz, kurwa, nędza straszna. W przyszłym roku wezmę udział. Zgadam się wcześniej z wezmę jakimś. O, bateria. Bo się dowiedziałem, że to jest impreza. Fajne, naprawdę jest super klimat i nie spodziewałem się, że ono będzie aż tak przyjemne. No to macie takie, wiesz, Żałuję, że nie wziąłem udziału, bo ja lubię takie kompetencje i cześć, jestem nakręcony, ja ci pytałem jakichś ludzi za mną, ale tak nie wiem dlaczego w ogóle wszyscy wolą popatrzeć zamiast wziąć udział, nie? Tym bardziej, że to nie jest jakaś wymagająca konkurencja. ja powiem ci, ja po prostu kurwa nie podniosę tych, po prostu nie podniosę. No luz, ja to wiesz, nawet byłbym w stanie się upierdolić, nie ma problemu, ale zawodników nie ma. Czy jest sądzisz, że szukacy? Nie chciał, to jedyna osoba, którą tam znam poza organizatorami, nie? Dobra, idę ładować kamerę. Proszę na właśnie tutaj na podium. Siadaj na środek. Dero.